Sangrong salo bwsa gwnang khoroksa hamjwkno twini khochaui tisamani yagulo kochogwi thangkha Indranagar amchaini Chiranjit De. Sak baithangni langma rwui buino mwthangwi kwlangkha Chiranjit. Paithago koktisalo Indranagar amchaini Chiranjit Deni nogo thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. আমরা ছোট মানুষ, সামনে দে। ওইটা আয় পড়ছে পিছনে। Buino mwthangnani bagwi yapharwi kwlangkha sak baithangni langma. Twio kwchajak bwsa gwnang khoroksa hamjwkno mwthangnani thangwi sak baithangno kochogwi thangkha Agartala Indranagar amchaini Chiranjit De. Paithago phasal phungo twi tormani lamokmani yagulo kheto o kwchajak mankha Chiranjit Deni mang kwthwi. Paithago koktisalo Indranagar amchaini Chiranjit Deni nogo thangwi sogwikha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Patimungno twiwi nukhungni bororok bai kha khammani yapharkha montri okra Doctor Manik Saha. Abo haikheno baijak borokni nokno swnamwi rwnani bagwi hangkorni DM no dagimung rwkha montri okra. Aboni logi logi Chiranjit Deni buma buphano bata rwnani bagwi dagimung rwkha montri okra Doctor Manik Saha. দুঃখের বিষয় যে এই বন্যাতে কত লোকের যে প্রাণ গেল। অন্য জায়গায় তো ঠিক আছে, এখানে যা শুনলাম, চিরঞ্জিত সেন, তার বয়স মাত্র 30-31 বছর, একটা প্রাইভেট গাড়িতে সে ড্রাইভার হিসাবে কাজ করতো। 23 তারিখে মানে অন্যদেরকে বাঁচাতে গিয়ে নিজে প্রাণ বলিদান হয়। অত্যন্ত দুঃখের এবং পরিতাপের, মানে যেভাবে সাহসের সাথে ও মানুষকে মানে রেস্কিউ করছিল, মানে যতটুকু ঈশ্বরের কাছে প্রার্থনা করব যে ও যেখানেই থাকুক যেন সুখে শান্তিতে থাকে, ভালো থাকে। কারণ যেভাবে আমি শুনলাম তিন বোন, আর তিন বোনের বিয়ে হয়ে গেছে, আর ও একই সন্তান, মা বাবাকেও দেখলাম একজন স্ট্রোকের রুগী। তো আমি ডিএম সাহেবকে বললাম যে ওদের বাড়ির যে বিষয়টা বললাম, বাড়িটা যাতে ঠিক করে দেওয়া যায়, এবং সেটা উনি করবেন বলেছেন। আর দুজনকেই ভাতার যে, কারণ একমাত্র উনি উপার্জনশীল ছিল, তো আমি বললাম যে দুজনকেই যে বিভিন্ন ভাতা আমাদের আছে, সে ভাতা অন্তর্ভুক্ত করা হয়। Abo haikheno twi lomani bai Chiranjit Deni langma chomani bagwi swkango saklaijak tongmani haikhe borokni nokni bororokno waisa bai phur lek rang rwjaknai. A salo montri okrani logio thangkha Salthang hangkorni DM Bishal Kumar, Sodor SDM Manik Lal Das tei BJP ni tangphangjwk Papia Dotto akosong. Rajakhor Agulini simi Pranobni kokthum, Chini Khorang.